Хаклӑ туссем, сире пурне те Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунӗпе саламлатӑп. Чӑваш Республикинче 128 наци пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑна тӗрлӗ ҫӗршывран тӗрлӗ халӑх килсе ҫӳрет. Кашни халӑхӑн тӗп пуянлӑхӗ тӑван чӗлхе. Паллах, кашни халӑх тӑван чӗлхене аталантарасшӑн, сыхласа хӑварасшӑн, ӑруран ӑрӑва парса пырасшӑн. Дорогие друзья, поздравляю всех нас с Днем родного языка. В Чувашской Республике проживают 128 народов и национальностей в дружбе и согласии. Кроме того, в республику приезжают представители разных народов из разных стран мира. Конечно же, главное богатство каждого народа – это родной язык. И каждый народ заинтересован, чтобы язык сохранялся, развивался и передавался из поколения в поколение. Эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп. Мучепиаре тусев Чуваси. Мин Чувашия яратам. Ich liebe Чувашия. أنا أحب الجمهورية التشواشية. J'aime la Чувашия. Мен Чувашияны сөйем. Amo la Чувашия. Сундукха эсӗ Чувашия. Мен Чувашияны жакшы көрөм. Я кохаю Чувашию. Акучинта чуваш. Зе Чувашияны сара миналарым. Мин Чувашстанды яратам. Эго агапау ти Чувашия. Мен Чувашим яратым. Me encanta Чувашия. Мужхе ишк хэ то Чуваш се. Ман Чувашияро дӯст медорам. Эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп.